Мӕскуыйы рӕстӕгмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ у изӕры дӕс сахаты комкоммӕ эфирон республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ базонгӕ кӕндзынӕн ӕз, Пелиты Сабин ӕмӕ уал цыбырӕй сахсджиагдӕртӕ. Ӕфсӕддон Хуыгаты Доментийӕн Ногиры фыццӕгӕм скъолайы сӕвӕрдтой бюст. Йӕ царды хабӕрттӕ сты цымыдисаг, цӕмӕй зындгонд у ӕфсӕддон ӕмӕ кадджын мадзалы чи архайдта. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнты рӕстӕг сӕхи иттӕг хорз равдыстой. Дзӕуджыхъӕуы 45-ӕм скъолайы ахуырдзаутӕ фесгуыхтысты. Куыд бафтыд ахӕм ӕнтыстдзинӕдтӕ сӕ къухы, уый радзурдзыстӕм. Чи загъта ӕмӕ нартӕ нал сты? Абон сын сӕ фӕдонты фенын уыд нӕртон хъӕзтыты республикӕйы ведомствоты хъӕппӕрисӕй арӕзт ӕрцыдысты цымыдисаг ерыстӕ. Фӕсивӕд дзы равдыстой сӕ тых ӕмӕ сӕ арӕхстдзинад. Уӕрӕсейы хъӕбатыр инӕлар-лейтенант Александр Матовников нысангонд ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы президенты цур Цӕгат Кавказы ӕххӕстбарджын минӕварӕй. Уый тыххӕй бадзырд бафыста Владимир Путин. 1966 азӕй Александр Матовников службӕ кодта терроризмы ныхмӕ дӕлхайады, куыста ӕфсӕддон къорд Альфа-йы хицауы фыццаг хӕдивӕгӕй. Архайдта Цӕгат Кавказы хӕстон, стӕй 1995 азы Буденовскы рынчындоны ирвӕзынгӕнӕн операциты. 2013 азӕй йӕ раивтой Уӕрӕсейы Федерацийы Хъахъхъӕнынады министрадмӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, дыууӕ азы дӕргъы Уӕрӕсейы Федерацийы президенты цур Цӕгат Кавказы хӕстбарджын минӕвар уыд Олег Белавенцев. Цӕгат Кавказы социалон-экономикон рӕзтыл бирӕ бакуыста. Битарты Вячеслав куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй Александр Матовниковы фӕлтӕрддзинад ӕмӕ зонындзинӕдтӕ ахъаз уыдзысты Цӕгат Кавказы ахсджиаг фарстатыл бакусынмӕ. Битарты Вячеслав ног фатеры дӕгъӕлтӕ абон балӕвар кодта батальон Пятнашка-йы къамандгӕнӕн Мамиаты Оледжы бинонтӕн. Куыд зонут, афтӕмӕй ӕвддӕсӕм майы фӕмард Донецкы Адӕмон Республикӕйы. Баззад ын цардӕмбал ӕмӕ дыууӕ фырты. Фатер балхӕдтой ӕнӕбюджетон фӕрӕзтӕй. Уымӕй уӕлдай ма республикӕйы сӕргълӕууӕг ныхас кодта, Мамиаты Олегимӕ чи куыста, уыдонимӕ. Тимур Малкаров батальон Пятнашка-йы уӕнг бузныджы ныхӕстӕ загъта Битарты Вячеславӕн, бинонтӕм кӕй фӕкаст, уый тыххӕй. Республикӕйы сӕргълӕууӕг фӕнысан кодта, баххуыс кӕнынмӕ кӕддӕриддӕр цӕттӕ кӕй сты, уый. Со своей стороны всяческую помощь, где нужно будет, вот с Александром будем продолжать оказывать. И можете всегда надеяться, что есть Родина, что вы здесь свои и так, и так далее. Особо хочу выразить семье соболезнования еще раз, потому что действительно потеря большая. Коммуналон лӕггӕдтӕн фиддонтӕ фыццӕгӕм июлӕй фӕфылдӕр уыдзысты. Социалон-экономикон рӕзты фӕлгӕты алы регионӕн дӕр Уӕрӕсейы хицауад фӕбӕлвырд кодта тарифты сӕрмагонд индекс. Лӕггӕдтӕ фӕфылдӕр уыдзысты 4 проценты. Зӕгъӕм, Цӕгат Ирыстоны сыл бафтдзӕн 2,5 проценты. Афӕдз иу хатт фыццӕгӕм июлы коммуналон лӕггӕдтӕ фӕзынаргъдӕр вӕййынц. Газӕн фиддонтыл цас бафтдзӕн, уый нырма бӕлвырд нӕу. Фылдӕр районты донӕн фиддонтӕ нӕ ивынц, кӕм фӕзынаргъдӕр уой, уым та ӕрмӕстдӕр 2%. Хъармгӕнӕны тыхӕн та фиддонтӕ фӕфылдӕр уыдзысты, уымӕн ӕмӕ газ дӕр фӕзынаргъ ис. Ӕфсӕддон Хуыгаты Доментийӕн Ногиры фыццӕгӕм скъолайы сӕвӕрдтой бюст. Ахуыргӕнӕндонӕн хӕссы йӕ ном. Йӕ хъӕппӕрисӕй кӕддӕр Ногиры фӕзынд уыцы скъола. Уый тыххӕй 1925 азы йӕхӕдӕг абалц кодта Сталины исӕнуатмӕ. Ууыл дыууӕ азы дӕр нӕ рацыд ӕмӕ ног бӕстыхай арӕзт ӕрцыд. Хуыгаты Доментий архайдта 1904 азы Уӕрӕсейы ӕмӕ Японы хсӕн хӕсты, стӕй фыццаг дунеон хӕсты дӕр. Йӕхи хъӕбатырӕй равдыста. Цыппар хатты йӕ схорзӕхджын кодтой ӕфсӕддон хӕрзиуӕг Георгийы кърестӕй. Абон скъолайы дуармӕ сарӕзтой кадджын мадзал. Ӕрбацыдысты йӕм горӕтгӕрон районы администрацийы уӕнгтӕ, стӕй Хуыкады мыггаджы минӕвӕрттӕ. Йе рабон ам бирӕ адӕм ӕртымбыл сты, бирӕ азтӕ нӕм ис. Ӕз Хуыгаты номӕй, Сланты номӕй стыр салам дӕттын, стыр бузныг зӕгъын, чидӕрддӕр нӕм абон уазӕг ӕрсидис, чидӕрддӕр нӕ поддержать кодта. Нӕ хъӕнхъӕу Ногирӕн, славное селение Ногир, нӕ хъӕнхъӕу Ногиры цӕрджытӕн бузныг зӕгъын. Найӕн рӕстӕг йӕ тӕмӕны бацыд, адӕм арӕх кӕм фӕулӕфынц ӕмӕ сыл ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕ кӕм ӕрцӕуынц, уыцы донобъекттӕ бӕрӕг кӕнынц ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ. Сӕрмагонд рейд сарӕзтой Мӕздӕджы районы дӕр. Сӕ донуӕттӕ ӕдасдзинады домӕнтӕн дзуапп дӕттынц ӕви нӕ, уый сбӕлвырд кодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Сӕрдыгон ӕнтӕф бонтӕ Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ сӕхиуыл ӕххӕстӕй банкъарынц, ӕнӕзонгӕ нӕу Мӕздӕджы районы цӕрджытӕн дӕр. Нӕ республикӕйы уыцы хайы температурӕ 40 градусӕй фылдӕрмӕ схизы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм тӕвдӕй хӕдзары сатӕджы дӕр бамбӕхсӕн ис. Фӕлӕ цӕрджытӕн сӕ фылдӕр уарзынц донуӕтты хинайӕн. Мӕздӕджы та цалдӕр сты. Адӕмӕн уарзондӕр бынат у Мӕздӕджы парчы пляж. Ӕрвылбон дӕр ардӕм сӕ фӕллад суадзынмӕ ӕрбацӕуынц 400 адӕймаджы бӕрц. Сегодня к нам приехали представители Абон нӕм ӕрцыдысты Дзӕуджыхъӕуы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады доны объектты ӕдасдзинады хайады минӕвӕрттӕ. Пляж домӕнтӕн дзуапп кӕй дӕтты, уый загътой ӕмӕ нын официалон ӕгъдауӕй кусӕн ӕмбар радтой. Фӕлӕ раст зӕгъгӕ, хистӕр кары адӕм дӕр ӕмӕ сывӕллӕттӕ дӕр ам июны райдайӕнӕй нырмӕ найынц. Наверное, с начала июня. Ацы пляж дзуапп дӕтты домӕнтӕн, ирвӕзынгӕнджыты куыст куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ӕппынӕдзух цӕст дарынц доны хӕрзхъӕддзинадмӕ, ис дзы тагъд ӕххуысы медицинон хотӕ. Администраци та хъус дары пляжы сыгъдӕгдзинадмӕ. Цалдӕр донуатӕй Мӕздӕджы хинайӕн ис ӕрмӕстдӕр Уӕлахизы парчы чи ис, уым. Фӕлӕ ам дӕр ис тӕссаг бынӕттӕ, зӕгъӕм, Карскийы змискъахӕнтӕ. Нӕдӕр дзы сӕрмагонд кусӕнгӕрзтӕ нӕй, нӕдӕр ирвӕзынгӕнджытӕ. Уымӕ гӕсгӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады специалисттӕ ахӕм бынӕттӕм се ргом хуымӕтӕджы не здахынц. Ӕнӕниздзинадӕн зиан кӕй хӕссынц, уый бӕлвырд у. Июны Черноярскийы змискъахӕнты цур донуаты аныгъуылд авдаздзыд. Сывӕллоны донӕй сластой ӕрмӕстдӕр иннӕ бон, аст метры фӕдӕлдон ис. Карьеры они все глубокие, Черноярский. Карьертӕ иууылдӕр арф сты Черноярский, Карский, скъахтой йӕ рӕмудзӕн ӕрмӕджыты фӕрцы. Йӕ арфад та у 15 метры. Дон суадонӕй кӕй абузы, уымӕ гӕсгӕ у уазал, найӕн дзы нӕй, нӕдӕр цӕугӕдон у, нӕдӕр цады дон. Фӕлӕ бирӕты уыцы ӕвирхъау цау нӕ фӕтӕрсын кодта. Куыд цыдысты ардӕм, афтӕ цӕуынц. Уыимӕ ма сӕ алкӕй дӕр уырны, ӕвзӕрӕй сыл кӕй ницы ӕрцӕудзӕн, уый. Куы сӕ бафӕрсай, ӕдасдзинады домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм пляжмӕ цӕуылнӕ цӕут, уӕд фӕзӕгъынц, ай хӕстӕгдӕр у. Удобно сюда приезжать. Ну вы же знаете, что это опасно, почему вы все равно продолжаете? Опасно везде купаться. Ахӕм донуӕтты бырутӕ дӕр нӕй. Ис дзы нысан, ам найын кӕй не мбӕлы, зӕгъгӕ, фӕлӕ йӕ иу дӕр ницӕмӕ дары. Уымӕ гӕсгӕ та ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ ногӕй зӕрдыл дарын кӕнынц, хинайӕн ис ӕрмӕстдӕр сӕрмагондӕй найынӕн цы бынӕттӕ скодтой, уым. Ӕдасдзинады фарстатӕм куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсын нӕ хъӕуы, уымӕн ӕмӕ уый ӕнӕниздзинадӕн дӕр ӕмӕ цардӕн дӕр хӕссы зиан. Гӕззаты Зӕринӕ, Мысыккаты Сӕрмӕт, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы ӕвдӕм поликлиникӕйы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ныр дӕр ма цӕуынц. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц федералон проект Ауӕрдӕг поликлиникӕйы фӕлгӕты. Йӕ фӕрцы дзӕбӕхгӕнӕндоны алыварс бахизӕнтӕ ӕмӕ бӕстыхӕйттӕ саив кӕндзысты. Куыстытӕ райдыдтой афӕдзы райдиан. Фыццаджы фыццагдӕр бацӕттӕ кодтой регистрацигӕнӕн бынӕттӕ. Ныр поликлиникӕйы кусджытӕ ӕмӕ пациенттӕ кӕрӕдзимӕ комкоммӕ ныхас кӕндзысты. Аразджытӕ барӕсугъд кодтой бахизӕнтӕ, баивтой дуӕрттӕ, сног кодтой пандустӕ, кӕрты цы фонтан ис, уый дӕр. Фӕзынд ма дзы сывӕллӕтты коляскӕтӕ ныууадзӕн кӕм ис, ахӕм бынат дӕр. Ныр пациенттӕ ӕмӕ медицинон кусджытӕ поликлиникӕмӕ цӕудзысты хицӕн бахизӕнтӕй. Поликлиникӕ дихгонд ӕрцыд цалдӕр хайыл сывӕллӕттӕн, хистӕр кары адӕмӕн ӕмӕ ӕнхъӕлцау сылгоймӕгтӕн. Афӕдзы кӕронмӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ фӕуыдзысты. Учитывая вот эти сезонные сейчас. Боныхъӕд дзӕбӕх кӕй у, уымӕ гӕсгӕ рахызтыстӕм, кӕрты цы куыстытӕ бакӕнын хъӕуы, уыдонмӕ. Уынджы куыстытӕ куы фӕуой, уӕд та кабинеттӕм бавналдзыстӕм, стӕй та рахиздзыстӕм мидӕггаг куыстытӕм. Дзӕуджыхъӕуы 45-ӕм скъолайы ахуырдзаутӕ кӕддӕриддӕр вӕййынц иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн хорз чи ратты, уыдоны хсӕн. Фӕлӕ афтӕ сӕрӕн разындысты, уый ахуыргӕнджыты ӕмӕ скъоладзауты дӕр нӕ бауырныдтаид. Ацы аз бирӕтӕ райстой иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Скъоладзаутӕ нӕдӕр камерӕтӕ бахъыгдардтой, нӕдӕр катайы нӕ бацыдысты. Куыд сын бантыст, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Хӕмыцаты Лаурӕмӕ ис бӕллиц, фӕнды йӕ экономист суӕвын. Гыццылӕй нырмӕ йӕ сывӕллоны зӕрдӕ бӕллыд ацы дӕсныйадмӕ. Ӕмӕ ныр фидар къахдзӕфтӕй цӕуы йӕ сӕххӕст кӕнынмӕ. Ӕрыгон чызг иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн иттӕг хорз радта. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй дзы зынӕй ницы ис. Сӕйрагдӕр у хиуыл кусын ӕмӕ хӕслӕвӕрдтӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕнын. Уӕд алцыдӕр къухы бафтдзӕн. Экзаменмӕ куы ӕрбацыдтӕн, уӕд раст зӕгъгӕйӕ, тынг тыхстӕн, тӕрсгӕ кодтон, фӕлӕ куы бацыдтӕн, уӕд загътон, ныртӕккӕ хъуамӕ сулӕфон ӕмӕ дзӕбӕхӕй ныффыссон, уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ ӕвдисын мӕ зонд. Ӕмӕ сбадтӕн. Цыдӕриддӕр зыдтон, уыдӕттӕ ныффыстон ӕмӕ ничи мӕ нӕ бахъыгдардта. Иуӕндӕсӕм а къласы 14 рауагъдоны иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнӕй райстой бӕрзонд баллтӕ. Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахуыргӕнджытӕн тынг ӕхсызгон у. Скъоладзаутӕй бирӕты уырны, фӕлварӕнмӕ цӕттӕ кӕнгӕйӕ репетиторты ӕххуыс ӕнӕмӕнг нӕу. Уый та аслам нӕу, цӕттӕдзинад аразгӕ у ахуыргӕнӕгӕн йӕхицӕн дӕр. Уымӕн та ацы скъоладзаутӕ ӕвдисӕн. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнмӕ цӕттӕ кӕнын райдайынц дӕсӕм къласӕй. Ахуырадон предметтӕй уӕлдай ма сын фӕзыны уӕлӕмхасӕн ахуыртӕ. Уый та уымӕн, ӕмӕ иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны хӕслӕвӕрдтӕй ма тӕрсой ӕмӕ сӕм ныфсджындӕрӕй ӕвналой. Пыталась я сделать так, чтобы Архайдтон ууыл, цӕмӕй сывӕллӕттӕн фӕлварӕн раттын зын ма уа. Хъуамӕ зоной алы хӕслӕвӕрд дӕр ӕмӕ фарстайӕн дзуапп раттынмӕ сарӕхсой. Ӕвӕццӕгӕн мӕн рауад, кӕд фӕлварӕнтӕн ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ райстой, уӕд. Ахуыргӕнджытӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй скъола хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ фыццаг хатт нӕ равдыста. Уыимӕ азӕй-азмӕ ахӕм ахуырдзауты нымӕц фылдӕр кӕны. Уый та сӕ разӕнгард кӕны скъоладзауты фӕлварӕнмӕ хуыздӕр цӕттӕ кӕнынмӕ. Уый фӕрцы сывӕллӕттӕ сӕ зонындзинӕдтӕ дӕр ӕмӕ арӕхстдзинӕдтӕ ныфсджындӕрӕй равдисынц. 45-ӕм скъолайы 16 скъоладзауӕй 14 нӕ бӕстӕйы сӕйраг фӕлварӕны иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕй райстой, уый у стыр ӕнтыстдзинад. Скъолайы хицауад зӕрдӕ дары, фӕлварӕны хисӕрӕнӕй ӕвдисӕн ӕгъдау бирӕ стӕм кӕй ӕрфидар уыдзӕн. Ахуыргӕнджытӕ та зӕрдӕ ӕвӕрынц, тынг кӕй бацархайдзысты, ууыл. Гогаты Марат, Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Алана, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Сывӕллӕттӕн хъӕугӕ ӕххуыс бакӕнын, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, стӕй рӕзт чи къуылымпы кӕны, ахӕм низтимӕ сабитӕн Алагиры моладзандоны сарӕзтой лагерь. Специалисттӕ ӕххуыс кӕнынц сывӕллӕттӕн, саразынц сын хъӕугӕ ахуыртӕ. Фӕлӕ, хъыгагӕн, ныртӕккӕ лагерь кӕм арӕзт ӕрцыд, уыцы центры ӕййафы зындзинӕдтӕ. Цавӕртӕ, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг. Дурынтӕ, тӕбӕгътӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн дзаумӕттӕ алцыдӕр сарӕзтой сывӕллӕттӕ, сӕ райрӕзт гыццыл ӕндӕрхуызӕн кӕмӕн у, ахӕмтӕ. Георги ӕмӕ Тимур фаззӕттӕ сты. Сӕ мад радзырдта, цы диссаджы сывӕллӕттӕ сты, уый, стӕй куыд арӕхсынц къухӕй ацы диссӕгтӕ аразын, уый тыххӕй. Ӕмӕ диссаг та ӕцӕг у, уымӕн ӕмӕ ацы сывӕллӕттӕн сӕ алы змӕлд дӕр зынтӕй у. Занятие очень увлекательное. Алыхуызон ахуыртӕ мӕм тынг цымыдисаг кӕсынц. Фидӕны мӕ фӕндид, цӕмӕй мӕ сывӕллӕттӕ ахӕм дӕсныйадыл фӕхӕст уой. Фӕбадынц ӕмӕ фӕкӕсынц. Уый фӕстӕ сӕхӕдӕг дӕр бавналынц цыдӕртӕ аразынмӕ. Уый та бирӕ цӕуылдӕрты дзурӕг у. Сывӕллӕттимӕ лагеры кусынц специалисттӕ, ссыдысты Мӕскуыйӕ. Сӕ зонындзинӕдтӕ не вгъау кӕнынц, сывӕллӕттӕн кӕнынц реабилитацион ӕххуыс. Специалистов не хватает. Специалисттӕ фаг кӕй нӕ кӕны, уый бӕлвырд у. Уый тыххӕй та фылдӕр куыст ныййарджытӕ кӕнынц. Цы ахуыртӕ аразӕм мах, уыдон ныййарджытӕн сты ӕвдисӕн, сывӕллонимӕ куыд архайын хъӕуы, уый. Ахӕм ахуыртӕ та хъуамӕ уой алы бон. Ныридӕгӕн лагеры ис 14 сывӕллоны, 12 дзы сты, сӕ рӕзт сын чи къуылымпы кӕны, ахӕм низтимӕ. Ам вӕййынц 8-9 боны. Уыцы рӕстӕгмӕ фӕцӕрынц сывӕллӕтты центры ӕмӕ вӕййынц сӕ ныййарджытимӕ. Центры кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй лагерь арӕзт ӕрцыд ныййарджыты курдиаттӕм гӕсгӕ. Фӕлӕ ӕртӕккӕ, хъыгагӕн, сывӕллӕтты центр зындзинӕдтӕ ӕййафы. Сейчас э, центр не работает. Он уже Ныртӕккӕ центр дыууӕ азы дӕргъы нӕ кусы. Хцайы фӕрӕзтӕ нӕм никуыцӕй хауы, фӕлӕ афӕдз дӕргъы моладзандонмӕ курдиаттимӕ ӕрбацӕуынц рынчын сывӕллӕтты мадӕлтӕ. Фӕфӕрсынц лагеры тыххӕй. Ныр сын фӕзынд гӕнӕнтӕ бирӕтӕ чи баххуыс кодта, уыцы мӕскуыйаг специалисттимӕ аныхас кӕнын. Ацы аз кӕд ӕхцайы къуылымпытӕ ӕййӕфтам, уӕддӕр нӕ ныфс бахастам сывӕллӕтты иу къордимӕ бакусынмӕ. Нӕ республикӕйы ацы центрӕн ӕмбал нӕй, фӕлӕ йӕ авналӕнтӕ ӕгӕрон не сты. Сӕ куыст сӕ дарддӕр кӕнын фӕнды, сывӕллӕттӕн зӕрдиагӕй ӕххуыс кӕнынц, фӕлӕ ма ӕнӕфӕкӕсгӕйӕ цас бауыдзӕн сӕ бон. Пхалгаты Светланӕ, Джиоты Николас, Хетӕгкаты Константин, Ирыстоны хабӕрттӕ. Адӕмон ӕмӕ национ спорты хуызтӕ фӕсивӕды хсӕн парахат кӕнын, ӕрыгӕтты физкультурӕ ӕмӕ спортмӕ ӕмхиц кӕнын. Ахӕмтӕ уыдысты нӕртон хъӕзтыты спортивон фестивалы сӕйраг хӕстӕ. Республикӕйы алы районты минӕвӕрттӕ сӕ тыхтӕ ӕвзӕрстой нӕ рагфыдӕлты хуызӕн. Тыхджындӕр та сӕ чи разынд, уый зоны ме мкусӕг Биджелты Бертӕ. Ӕртӕ чъирийы, ӕртӕ фӕрсчы ӕмӕ ирон бӕгӕны. Горӕтгӕроны районы Тедеты Елхъаны номыл стадионы ерыстӕ райдыдтой куыд ӕмбӕлы, афтӕ, хистӕрты скуывд ӕмӕ фӕдзӕхстӕй. Фестиваль Нӕртон хъӕзтытӕ у ӕрвылазон. Йӕ аразджытӕ, Цӕгат Ирыстоны фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитет, Горӕтгӕроны районы администрацийы фӕсивӕды фарстаты физкультурӕ ӕмӕ спорты хайад ӕмӕ районы фӕсивӕды социализацийы центр. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ерыстӕ арӕзт сты фӕсивӕды боны агъоммӕ ӕмӕ сын ис стыр мидис. Мӕ кодтам. Фыццаджыдӕр сӕ тыххӕй фӕсивӕд сӕ хъарудзинад, ахӕм хорздзинӕдтӕ ӕвдисой, сӕ тыххӕй иумӕйагӕй, иу хъуыдыйӕ куыд баиумӕ уӕм, нӕм иудзинад куыд уа нӕ фӕсивӕдмӕ, уымӕн уыди йӕ сӕйрагдӕр ацы мадзалӕн. Ерысты бацархайыны фадат уыд, 18 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыцы ӕрыгӕттӕн. Архайджытӕ ӕрбацыдысты нӕ республикӕйы алы районтӕй дӕр. Виноградный стӕм. Фыццаг аз стӕм ацы спорты тынг ӕхсызгон у, кӕй ӕрцыдыстӕм ардӕм. Ам мӕн ӕнӕхъӕн Ирыстон сӕ тых ӕвдисынц мӕ тынг ӕхсызгон у. Нарты, Нарты хъазт абон ион кӕй ӕрцыдысты махмӕ. Уӕлахиздзаутӕн фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитет бацӕттӕ кодта кубоктӕ, майдантӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕ. Ӕмбулгӕ та ракодта хӕлардзинад. Уӕдӕ кӕстӕртӕ дӕр спортмӕ ӕмхиц кӕй кӕнынц, уымӕн дӕр къаддӕр нысаниуӕг нӕй. Барбана байсах, мӕхӕдӕг дӕр барбама ссӕуынмӕ. Нӕуи та джам тынг интересно вӕййы алцыдӕр. Уӕзӕгтӕ исын ӕмӕ хӕссын, цалхы цъӕрттӕ фӕлдахын, фатӕй ӕхсын, стыр дур дардмӕ ӕппарын, бӕндӕн ивазын, уӕхскӕй къуырын ӕмӕ къӕбӕлӕй исын. Ацы ӕмӕ ӕндӕр нӕртон хъӕзтытӕй абон сӕхи фӕлвӕрдтой нӕ республикӕйы сагсур фӕсивӕд. Фатӕхсынӕн хъӕуы цӕхӕрцӕст, къухты тых ӕмӕ хиуыл хӕцын зонын. Нарты Батрадзӕн фӕзӕгъынц, ацы спорты хуызӕй ӕмбал нӕ уыд, фӕлӕ абоны ерысты хатдзӕгтӕм кӕсгӕйӕ зӕгъӕн ис ӕмӕ ныртӕккӕйы фӕсивӕд фӕстейы нӕ зайынц. Биджелты Бертӕ, Цорӕты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны 200 сывӕллонӕй фылдӕр архайынц шахмӕтты ерысты. Райдыдтой абон сывӕллӕтты сфӕлдыстадон хӕдзары. Ерыс кӕнынц сӕ кармӕ гӕсгӕ. Фараст, 11, 13, 15, 17 ӕмӕ 19 аздзыд шахматисттӕ. Ерысты сӕйраг тӕрхонгӕнӕг Игорь Хрипковы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы турнир нӕ республикӕйы ӕппӕты стырдӕр у. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кӕндзысты зӕрдылдарӕн майдантӕй ӕмӕ кубоктӕй. Уымӕй уӕлдай ма уӕлахиздзаутӕн фадат уыдзӕн сӕ арӕхстдзинад Цӕгат Кавказы зылды ерысты равдисын. Уым чи рамбула, уыдон та архайдзысты Уӕрӕсейы ерысты. Шахматтӕй хъазын цыппар азы, рамбылдтон республикӕ цалдӕр хатты. Ӕрхъазын дӕ девятнадцатимӕ фӕнды ацы хатт дӕр рамбулын. Фӕнды мӕ суӕвын гроссмейстерӕй. ГТО-йы фестивалы ӕвзарӕн къӕпхӕн абон райдыдта Дзӕуджыхъӕуы спортивон комплекс «Олимп-ы». Архайдтой дзы 30 адӕймаджы. Уыдон сты республикӕйы спортивон скъолаты хъомылгӕнинӕгтӕ. Абон сӕ тыхтӕ равдыстой ленк кӕнынӕй. Дарддӕр сывӕллӕттӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц алыхуызон ерыстӕм. Хуыздӕр йӕхи чи равдиса, уыдон ацӕудзысты Уӕрӕсейы ГТО-йы фестивальмӕ. Ам стӕм стыр хъуыддаджы тыххӕй, мӕнӕ нӕ кӕстӕрты фӕдыл фестиваль ГТО бирӕ сты, нӕ уыдысты ацы хорз хъуыддӕгтӕ, фӕлӕ та сӕ ныр райгуырын кодтам дыккаг хатт. Ӕмӕ сыл фидар хӕцын хъӕуы, уый тыххӕй мӕнӕ кӕстӕртӕ махӕн цас фидардӕр уой, уыйас хуыздӕр низты ныхмӕ хъуамӕ фидар лӕууой. Гъер абон ахӕм хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ чи равдиса, уыдон хаудзысты нӕ республикӕйы иугонд командӕмӕ, кӕцытӕ дарддӕр ацӕудзысты Уӕрӕсейы ерыстӕм. Ӕмӕ ма нӕ программӕйы кӕрон иу хъусынгӕнинаг. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, райсом ӕппӕт Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц Фӕсивӕды бон. Кадджын мадзӕлттӕ арӕзт ӕрцӕудзысты Дзӕуджыхъӕуы дӕр. Концерттӕ, равдыстытӕ ӕмӕ ӕндӕр алыхуызон ирхӕфсӕн мадзӕлттӕ. Сӕйраг уынгты бӕрӕгбон кӕй уыдзӕн, уымӕ гӕсгӕ райсом Сабырдзинады проспекты трамвайтӕ нӕ цӕудзысты. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нӕ редакцийы номӕй уыныс Пелиты Сабинӕ, зӕгъын хӕрзӕхсӕв. Райсомы бон та нын ног цаутӕ хӕсдзӕн ӕмӕ нын амонды хос фӕуӕнт. Нӕ ног фембӕлдмӕ.